Nungzuipi Barnabas Pawi Ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 10, a neu 7 pan 13 ciang. Note in na pai uh ciangin vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in thu va tangko un. Cinate damsak unla, misite thokiksak un. Miphakte damsiangsak unla, dawi gilote va hawlkhia un. Note in man piak loin na ngah uh mah bangun man sang loin va pia un. Na sumbawm uhah kham ahi a, ngun ahi a, sumsan ahi zongin na vom kei un. Na khualzinna uhah na zat dingun thungpi ahi a, puansilh nih ahi zongin keng kei unla, khedap le ciangkhut zong na keng kei un. Bang hang hiam cihleh nasemte in amau a khop a ngah ding uh a kilawm ahi hi. Khuapi ahi a, khuaneu ahi zongin khua khat peuhpeuh ah na lut uh ciangin tua khua sungah zintun nadinga kilawm mi zong unla, mun dangah na zinkhiat matengun tua inn mahah na taam un. Tua inn sungah na lut uh ciangin hopih-in thupha na pia un. Tua innah thupha a tung dingin a kilawm leh na piak uh thupha amaute tungah kip dinga, a kilawm kei leh tua thupha no tungah hong kilehkik ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.